Hêja me îş teref Şema ku temê xana savayên bige meyê bige xana cinîşa wekî em ê kes belkî nezanin. Yên nezanin çi çay çêbe ev tu çi çêkiye? Xizatme têkiye bije bocano bedonî qelîne. Ne? Eh bocon mû bedonî şixwaz vodil bijim xizatme. Lê bedonî ev ji xorin gel Hema welî sebzeyê mûr qelîn û bîgoşt e bêewildiye. Çi çi çinê be? Deqegê ava boconê sûr çinê be? Ne? Boconê sûrê heremî tu spîrkî ne boconê? Te spîrkê ne? Bocono spîrkê û Siyê ji te kire te. Siyê paşê te kire. Sî te bigê. Bîberê xwe qelîne. Bîberê hemalê bîberê xwe sox xwe bigê. Ew ew çike ew çike keniya him belkî me. Çike keniya. Ew ez bocene raşê qelîne. Bîberê qelîne. Tiştê xwe tê soxa. Tiştê yê soxa. Avînê demê dibe û bozon û sebzê yerliyê heremî heye bibe xona xweş e. Tiştê yerlî bi xona xweş e xona sivige dibe. Şaxis xeşkê xeşkê Hava bocana soru Paşa Robin'i dine geldi. Ev böyle bir taşlar ha, böyle sevdi taşlar. Veca ev, veca ev soğudur mu? Veca soğudur yani kalın. Orada bir çıktı mı? Bak böyle. Gerçi bir beyre batmış. Ama kuvvetli. Tenê wê lê Bir dema çêbû em ê nişanekî me başka tê tiştê jî bikî. Dema çêbû em ê nişanekî. Bacana sor jî tamam e. Ev ê xwe berda. Küçük naçe. Baba bacana sor jî çêbû. Bacana reş û biber jî kesa. Bacana sor tabi masî jî kesa. Sekebêjê Ağa kızartma. Kızartma. Ana babasına. Yakıtının seferini.